Kuv tsis ua sab ncaj hlub koj ib leeg, ntshe hnub no. Nyob zoo ib tsoom saib sawv daws, hnub no kuv yuav los nrog kuv tus phooj ywg wb los hu nkauj ua ke na. Yog leej twg phob ntawm no, kuv mus noog nws lub npe seb nws hu li cas thiab nws nyob lub teb chaws twg tuaj na. So please introduce yourself. Nyob zoo, kuv lub npe hu Akash. Hey guys, what's up? This is me and this is Jufan Minasha. You also can see this is Akash and I'm here with Mr. Ling and we are going to sing a song for like. Ho mus mloog kuv tus phooj ywg no seb nws hu txoj nkauj li cas. Bokuler mala shukabe, rekhe debotar shurobhi, din giye rate lukabe, muchho rakho amari chhobi. Debotar shurobhi, din giye rate lukabe. Kuv lub siab nws mob txhua yam uas dhau los, vim yog kuv hnov nws xaiv ua rau koj tsis pom txog koj lub siab, tsis pom txog koj txoj kev zoo rau kuv, rau kuv. Xav txog hnub no ua cas nws li dhau lawm, yeej tsis tsis tau. Muchho rakho amari chhobi, ami minoti kore gelam. Muchho rakho amari chhobi, ami minoti kore gelam. Yam uas dhau los kuv yog tus uas txhaum, kuv hnov yeej ruam dhau, tsis pom koj kev hlub, tsis saib xyuas koj zoo hnub no ua koj poob lub kua muag, kuv paub tias nws li lawm. No mus lawm yav tom ntej luag yuav tuaj koj txhais tes, kuv tsuas khawm thiab wb xov kev hlub cia. Shukher somadhite boshe boshe phutao premer phul rashi rashi, jokhoni dekhi oi mukhe hashi, shopno theke asho noyonete. যেটুকু সময় তুমি থাকো কাছে, মনে হয় এ দেহে প্রাণ আছে। Hnub no kuv tsis muaj koj, txog txhua yam zoo li hloov tag. Kuv yuav nyob ib leeg li no mus txog thaum twg? Yav tag koj ua zoo rau kuv, tsis pub kuv mob lub siab, txawm tias kuv yuav ua rau koj tu siab ntau zaus. সামনে দাঁড়াও, ও যেটুকু সময় তুমি থাকো পাশে, মনে হয় দেহে প্রাণ আছে, বাকিটা সময় যেন মরণ আমার, হৃদয় জুড়ে নামে অথৈ। বাকিটা সময় যেন মরণ আমার, হৃদয় জুড়ে নামে অথৈ আঁধার। Ua cas thaum ub kuv tsis ua siab ncaj hlub koj ib leeg, es ntshe hnub no tus ntawm koj ib sab nws twb yog kuv. Es kuv thov txim tag los, kuv paub kuv ua txhaum lawm. thov txim yav tag los. Kuv paub kuv ua txhaum lawm, kuv paub zoo tias koj yeej yuav tsis rov los. Ok, tam sim no wb kuj los hu tas wb ob txoj nkauj lawm thiab. Yog leej twg nyiam thiab no ces ho pab kos like thiab kos share thiab kos subscribe rau kuv yom. Please, if you like this video, please make sure to press this like button, and if you more video like this, please comment below, and please, please subscribe this channel. Ok guys, see you next video. Bye bye. Sawv daws noj qab nyob zoo. Bye bye.